TV. Ni wirigiro bwakwa mutegeri, ntuku yaku ya Jumamosi ni itite na mbere bwega, na ingukugwata ugeni kiri nteto cieru thaa 7 narua iri tariki 19 mweri jwa 9 mwaka ni jwa 2020. Mbitagwa Maureen Kinya, na iji cio nteto iria tukuthuranirite muthenya jwa ntuku ya narua. Kuthingatira watho bwa rais wa Kenya ati abundi bambiririe ngugi ya kuthondeka iti bia aana ba cukuru mbere mathomo jatacokera, DCC wa Tigania East Kennedy Mwang'ombe naugite ati tayari ni ambiritie kurungamira ngugi iji, aria cukuru 20 cia sekondari ikamukira iti 50, nacio cukuru 15 cia primary ciamukire iti 70, ja uria Kelvin Kimathi agutariria. Nyuma ya mutongoria wa nthiguru kurura mubango jwa waki bwa iti bia aritwa ba primary na inya sekondari mbere cukuru icokwa na mworoto jwa kwirira murimo jwa COVID-19, riu DCC o Tigania East Kennedy Mwang'ombe nakurie na itio kinene abundi baria bena mbati ya kwewa kandarasi wi thirikari nene ukulukira obisi yewe untu kuu uciatira buru kuthiata na inya muno mutaratara juria jwongwa jweya ni thirikari nene jwa kuthithia iti bi. Hii ni exercise muhimu kwetu sana, ili ya kuonyesha kwamba Wakenya tumefikia kile kiwango cha nunua Kenya, jenga Kenya. Kwa hivyo niwahimiza tayari, nawahimiza kabisa muweze kuifanya katika ile quality ile nzuri kabisa, na mkijua kwamba mnafanyia kazi watoto wetu, kwa sababu nyinyi wote ni wakazi wa hapa Tigania East, na ni watoto wetu ndio ambao wanasomea katika hizi shule. Kwa hivyo mkifanya vizuri, then mtakuwa mnatimiza malengo ya serikali ya kufanya promotion ya jua kali sector ya kwetu na kuhakikisha kwamba tunanunua Kenya ili tuweze kujenga Kenya. Na Tigania East cukuru cia sekondari 20 iria ikaewa cukuru iti 50, na cia primary ni 15 iria ikagunika na iti 70 o cukuru. Ile allocation ambayo tuko nayo ni kwa secondary schools. Kwa secondary schools tumeweza kunufaika na shule 20 na primary schools shule 15. Katika secondary schools, kila shule itaweza kupata madawati 50, na primary schools, kila shule itaweza kupata madawati 70. Na kiri mari kuringana na DCC uyu, iti bia cukuru ya primary 2500 o iti, na bia sekondari 3800 o iti kimwe. Kulingana na yale makadirio ya serikali, hizi dawati za shule za msingi, moja inaenda kwa 2500. Mtaweza kulipwa 2500. Na ile ya secondary school ambayo iko na kiti pamoja na lile dawati pale, hiyo ni 3500. 3800. Nkiripotera Weru Weekend kuma Tigania East, mbitawa Kevin Kimathi. Mwandiki munene wa kanju ya makanisa aja nthigurune, Reverend Chris Kinyanjui, noritie thirikari gucwa ntaira ya gukiria ugima na njira ya kwa Mukenya wonthe utungata butina marii ja iguru. Bubu ariuga bugakinyaniria nja cionthe cia Kenya ciathurite kiwango gitinenei gia kigina kiri muthithu jwa ugima. Nicole Chabari na nteto iji nkuruki. Mwandiki munene wa ngwataniro ya makanisa aka nthiguru ya Kenya kana National Council of Churches of Kenya, twe Reverend Chris Kinyanjui, ariuga mantu megie ugima bwa mwiri i mantu mabatiri kwithirwa makithi na mbere na kujujirirua na urito bunene, nontu antu baingi baria bai maturani bethagirwa bakithangika mono igita riria bajitue gukinya cibitari na bakaremwa ikuria ngarama ya cibitari. For us in NCCK, we are very concerned with the health of the people. So we are asking to partner with the government so that we provide a mechanism, tukae chini, tuongee mpaka tujue kwa nini mtu yeyote ambaye ni Mkenya asiende ile hospitali iko karibu na yeye na atibiwe bila malipo. Hiyo ni swali ambayo tunataka kuuliza, kwa sababu watu wengine wanagonjeka wakiwa nyumbani, wamama wanagonjeka, watoto wao wanagonjeka, na wakienda hospitali hakuna madawa, ama wakienda hospitali zile private hawana pesa ya kulipa. Indi gwe ariuga ibwega ngwataniro na ikundi mwanya mwanya bikagwatanira na thirikari nikenda bichwa bura biumba gutetheria muntu wonthe ura aethirwa aina njira ya kuthia cibitari na akarigitwa gutaina minyamaro iminene. Wale watu wako nyumbani ambao tunaongoza, wanawezaje kupata bima ya NHIF? Wanawezaje kupata universal healthcare? Hiyo ni swali ambalo tunauliza na tunatafuta njia, tuongee njia mwafaka ili tuweze kuweka hawa watu katika bima ya NHIF. Ndiposa mtu akienda hospitali, kama ni general hospital, anapata matibabu. Mono mantuni megie kava cia ugima bwa mwiri, ariuga ibwega thirikari ikaithirwa ikiruta kiwango kina, noe muntu akaruta kiwango kira kingi nikenda o kira mwanka gwithirwa kira family ni ithiritwe iri rungu rwa ugima bwa mwiri butaina marii manene. Ni vizuri tuseme kama familia moja inaweza toa mbuzi moja, na hiyo ni 3,000. Sio tumefanya half ya universal healthcare? Ama ni aje? Tumepata nusu ya ile pesa inastahili to cover one family for one year, wakitoa mbuzi moja kila mwaka. Na sisi kama wananchi tuulize kwa kunyenyekea serikali zetu za county, watoe wao pia nini? Mbuzi moja kwa kila familia. Ikuwe hii ya 3,000 na ingine 3,000, ikuwe 6,000. Weru Weekend kuma Buri, Mbita Nicholas Chabari. Na kuringana na uthuthuria bwa kambuni ya NEPAD, Kenya ni imwe ya nthiguru iria itongerete mugongone jwa Afrika kiwiti na mbere, utongeria, uejani bwa utungata na kinya demokrasi. Kambuni iji nandi ni ikuria thirikari cia makaunti cimitikirie kenda ithithia uthuthuria ta bubu. Haya, tena. Tena. Chini ya uongozi wa Rais Mwai Kibaki. Na katika hiyo ripoti ya wakati huo, Kenya ilipongezwa sana kwa sababu ya maendeleo ya uongozi ambayo ilikuwa yamefanyika, upanuzi wa demokrasia, kule kuwa na mfumo wa kupea wanafunzi wa shule za msingi free education na mambo mengi mengine, pia kujitegemea zaidi katika bajeti ya maendeleo. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yaliangaziwa katika ile ripoti, lakini pia waliangazia changamoto fulani fulani kuhusu diversity management, uwiano wa wananchi, na wakasema ingekuwa bora kama tungefanya mabadiliko ya constitution ama katiba, na hiyo tuliweza kufanya 2010, na tukawa na mfumo mpya wa uongozi ambao ni wa magatuzi. Sasa katika hii ripoti yenye ni ya 2017, tumepongezwa sana kama Kenya kwa sababu ya kuwa na uongozi huu wa magatuzi ambao unapea wananchi nafasi ya kujiamulia mambo ya maendeleo ambayo wanataka kupa kipaumbele. Pia tumepongezwa kuhusu mambo ya M-Pesa, kuwa na Huduma Centers ambapo wananchi wanapata huduma nyingi pamoja bila kuhangaishwa sana. Kwa hivyo, haya ni baadhi ya mambo yenye yameangaziwa katika hii ripoti. Lakini pia wameomba county kuwe na uwiano bora zaidi, kwa sababu wanasema kuna zile pockets za discrimination katika counties. Kwa hivyo diversity management inatakikana kupewa kipaumbele, ndio kuwe na umoja katika county na ichangie umoja wa kitaifa. Na pia maneno ya kuhusu ajira kwa vijana, hayo pia yameangaziwa, maneno ya ufisadi, na hayo yote, unaweza kuona serikali tayari imekuwa ikijaribu kusuluhisha kwenye kuko na changamoto. Sana. Nzuri. Kimera kia majani kiri ugwatine bubunene kagitene gaka, na aria arungamiri ba iwanda bia majani baciumiritie na kuregana na mawatho ja meru jaria minista wa urimi Peter Munya akwendekithia. Maabisa baba bariuga nibo bakaranagia na murimi na nibo bakumenya mathina jaria murimi agukurukira. Kiri gikaro na andiki ba nteto muciine jwa Mutindwa, arungamiri baba bariuria thirikari gutegera ndwang'i ingi ta cia makonge kana kinya nyama iria itiumba kwirungamira na batigane na majani. Muthuri Muriuki ena cio nkuruki. Uria thirikari nene gukurukira rwang'i rwa urimi rwa rutongeretwe ni Peter Munya rukuuga no mwanka murimi wa majani ethwa akithingatira mawatho ja meru jaja ejite, nandi arimi ba majani ni bakuregana na mawatho jaja, ni kiria bakuuga thirikari itithingatirite mutaratara jumwega jwa gutigira murimi wonthe na akurwe uuge bwawe, nio kimera kii kia majani gikethwa gikiagira. Itwabwigwitirwa arimi mbere, bakamba kuurua, ni atia bukwona mantu a majani? Tugeetwa makamiti ja ibanda, bakoorua, ni atia bukwona? Tugeetwa madirector, bakoorua, ni atia bukwona? Tugeetwa kinya maseneta, tugeetwa kinya ma MP, tugeetwa kinya ma MCA, igeeta kinya angi, muntu wonthe uri involved, kinya ma sub chief na ma sub area, bakoorua, kirimera giki ri, ni atia bukwona? Ndungamirite murimi, na ndi murimi wa majani chai, ituthuri ni reforms iji ikuretwe i thirikari, murimi atiambite kuurua. Na ndienda kuuga atiri, antune a arimi, ndikuregana kana itukuregana na mawatho jaja, mwanka murimi ambe orue kiuria, aria ari we, neerwe mantu jo. Nandi gutwira utwikire antu bathatu bau tukwona itubuirite kwirwa kaanya tukauga mbere. Bakiaria na ngerekano na kimera kia miraa, kiria thirikari itite mbeca nikenda yumba kugitetheria, na mwankira nandi murimi ya miraa ketite na mbere akirija thina. Na nontu utio twa consulted, atukwigua aki micemanione, into bibigeeta u, bibigeeta u, bibigeeta u, kinya investments iria tubithitie, kaigeeta nau. Tikwonekania indi gintu giakairwa Kenya yonthe, na kinya arimi bamwe baturaraigua bairira, na atwi twambiria kurira, riu Jesu. Na iromba riao ni thirikari nene itigane na kimera kia majani na kambuni iria ikirungamirite ni KTDA, indi itekariukia imera biria biakuire ta mbeniku, mbamba, makonge, amwe na gucura thoko na kwambinya iwanda bia imera bingi ta mboga na ikwaci. Kuri na mantu jamaingi jaria thirikari yumba kuthithiria aana ba Kenya. Batigana na KTDA. Turi na mpoka, ikwaci, marigu, ibathithie company ingi ja iu cia kwendia into oome, batigane na KTDA. Ibete baka revive Kenya Meat, ya factory cia cukari, factory ya bamba, iria cionthe ciarikirie gukua, bairiukie iri itethanirie na KTDA, utonga bwa Kenya bwonore. Kwou gi KTDA iri mwoyo, ibatige kwendekua ja iu ingi. Aria baugite mawatho jaria jaronania ja majani ni jang'ani ja kumenyera kimera giki, na ukethirwa bagacenjia mawatho, nibo baburi gucenjia biria bo bongwa batigutonyerwa ni thirikari. Tea Act iria ituraga ndene ya Kenya ni ng'ani gukaria chai, mwanka riria baatwi turi factory members tukeerwa tuuge thiina cietu, na ibakuuga factory jeje nibwite kuurua maoni jayo nontu ni ecinda. Utiumba kuuria antu baba barigaia uria kigerio gigakurukwa. Kwenda kureterwa ingi, tukorwa na iu twi nacio, na twenda kwigara tukagurwa twi baatwi, ti Munya athiurukira na aro athiurukire kinya i ngavana, nontu i ngavana nendete gutonya mpuno factories. Na akwija itwaregere, na twasaina turi arimi ba Imenti Tea Factory. Ukagite muntu ututonyera, tukare oku, twi bautwi, na tuture twi bautwi. Kwou, twenda kugura tukarwa twi arimi tu twingwa, titureteri. Nkiripotera Weru Juma, Mbita Muthuri Muriuki. Nkethirwa ngicokera na nteto nkuruki nyuma ya kagita gati kuraja. Aana ni bacithairia bari gatigatine ga nkucanio cia kinja kana riria ithe wao akua. Ithe wa mwana agukua, ndatigwa, aciari bao bambira mpane kwetu nja. Riu atano ng'ina baba baba kuratuika indwa. Na ekuru nibo batigagwa bari thinene ya kurera aana bari bonka, nobo bakamenya kiria aana bakaria, bakanyua, bagekira, na kinya kiraro. Ndaikia mukuru wakwa wa children, akathi akarumania mbeca, enda ntikathikirwe. Igai gwakwa mukuru okwa atutiganirie au eta. O ta withira mwekuru niwe ukuniragwa ritho uturo bwa mwana oyo bwaremwa gwita bwega, kana aga into bia gitumi uturone. Ibari baguta cukuru ndamwira ari. No mwanka muntu akurukire challenge imwe ndaeregwa Murungu nu. Ruru ni rugono rwa gwikira ekuru inya, netagerere muntu o wendi wega, gucitaniria kwangura ekuru na aana methori. Tukanina kamucere turia ngukura twa aana baku. Ngakawa, ngakunengera, namwira nginya ni nongi, na bwinthe nandi Saturday bwenja ngabunengera kiria ni nakio. Gwatanira na Maureen Kinya kwambiria Njumaine iji, agikuretera rugono rwa mwanya, Kinyamara Giekuru. Wa, wa, wa. Riu corona case Meru msee, ti message ikuja thimune. Utitikagia kana nti uthoma bwega bui. Nandi utigwitie gukuru kwa inteto o ri igutunduka, nontu o aria kunthe uri, Weru ikagukinyiria nteto o rio thimune yaku. Kwamukira nteto o ri igukarika o rio thimune yaku kuuma kwa Weru, tuma SMS ina ntemwa N kiri 20674 guciandikithia. Uri na ugua niuntu bwa ugima bwaku bwa mwiri, urathimwa uriti ngugi bwa ichunchi biaku bia mwiri, turiungire Mount Everest Nutrition Clinics tukuthithirie ithimi bia kinandi. Nukwenda kumenya condition cia itema, nkoro, mauri, mindindi na joints, prostate, nyomba ya uciari, kana kinya kumenya kaumo ka murimo mwirine jwaku, Mount Everest Nutrition Clinics turi aja niuntu bwaku. Iturigitaga mirimo ja arthritis, joint pains, allergies, asthma, diabetes, hormonal imbalances, mirimo ya nkoro, low sperm count, stroke, weight loss na weight gain, fibroids, STI na UTI, infertility, ovarian cyst, hypertension, libido, yeast infection, na jangi kathumba na guti side effect. Turiongere Meru Town, au main stage Sarah Plaza ground floor, room number 10. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0724 665 329 kana 0733 282 849. Karibu sana Mount Everest Nutritional Clinic, ambapo tunasema afya bora yako ndiyo mali yako. Inya *811*468# kugwata Tuma Fare ja Skiza tune yeku. Sasa, aki si leo tu nitumie ka fare, aki I promise nitakula, aki please, nitumie tu, nitakam. I promise ukinitumia nakam sai, sai, sai. Please, aki Oshe, nitumie tu aki. I promise nitakula hiyo fare ukinitumia. Nitumie tu fare aki Oshe, nitakuja, nitakam tu sai, sai. Please, nitumie tu, sitakula. Imagine hadi nisha dress, hadi hata nikafanya makeup, hadi hata mse wa cab anakuja. Nitumie tu. I promise, sitakula, nitakuja tu. Ni mimi nakwambia, tuma tu, na nitakuja. Tuma tu. Uniamini? Inya *811*468# kugwata Tuma Fare ja Skiza tune yeku. Wakati huu wanafunzi wako nyumbani kutokana na janga la COVID-19, ni muhimu kukumbatia masomo ya mtandao, yaani e-learning. Masomo haya yatawezekana tu iwapo mwanao atakuwa na vifaa hitajika kama laptop nzuri na ya kudumu itakayomwezesha kufuzu katika masomo yake. Laptop kama hizi zinapatikana Vedit Networks kwa bei nafuu. Tembelea duka letu mjini Meru, opposite Uchumi Supermarket, ujipatie laptop uipendayo kutoka kwa kampuni za HP, Acer, Lenovo, Samsung, Toshiba na nyinginezo nyingi. Pia tunauza electronics kama vile simu, desktops, printers na vifaa vyake. Ili kujua zaidi, wasiliana nasi kupitia 0710 681 533 au 0711 992 228, au utufuate kwenye Facebook na Instagram at Vedit Networks. Mimi nasema nitaact kama mama. Hapana, ni mimi. Wewe enda, hatutaki mambo zako. Kwani mamako pia hupika Raha Premium? Eh, kujeni tukule Kafagara. Mwathani wa muguga. Yaani mumemaliza ugali yote? Msijali basi. Hebu niwaekee mboga ifuate ugali kwa tumbo. Nja injega imakaira ugima bwayo bwa mwiri, ithuraga mutu jwa nkima jwa Raha Premium Maize Meal kuma kambuni ya Joy Millers. Ni mutu juthondeki na utaaramu bwa iguru bwa utheru, jwina mucamo jumwega, jutiringithanua na mutu jungi thokone. Ibwega kiri customer betu ni gwita na mbere gutwitikia na gutugwata mbaru. Raha Premium Maize Meal, kwa raha ya familia. Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cia Weru thaa 7, ngicokera na michetho. Ligi ya Ngeretha igacokera wikendi iji, na aria narua gukethirwa na michetho ina bienine mwanya bia nthiguru iu ya Ngeretha. Everton bakagwata ugeni West Brom Albion kienine kia Goodison Park, nabo Leeds United bagwate ugeni Fulham. Manchester United narua bagachetha muchetho jwao jwa mbere kimera giki nyuma ya jwa kiumia kithiru gutirwa. Narua naria bakethirwa bagwete ugeni Crystal Palace, nabo Arsenal bacethe na West Ham United kienine kia Emirates. Ntuku ya Jumapili, Southampton bakagwata ugeni Tottenham, nabo Brighton bariungire Newcastle, na aria nabo nchamba nteteri Liverpool bakethirwa bakithimana kathari na The Blues kienine kia Stamford Bridge. Leicester City ntuku o iu ya Jumapili nabo bakagwata ugeni kirabu ya Burnley. Na uno twakinyira muthia jwa nteto cietu cia Weru thaa 7, ithirwa ukigwatanira na Ntinyari wa Kinyua kiri nteto iria ithingatirite cia thaa 1:30 na kinya cia thaa 3:30 ndene ya Weru Weekend. Ngakwendera Saturday njega, mbitagwa Maureen Kinya. Iji ni Weru TV. Aja kwa Weru TV, turingienda mono gukuthikira. Ni tugukugwata ugeni, utwe maoni jaku kana kinya mateta jaria womba kwithirwa uri nayo. No waranie na bautwi gukurukira complaints@werutv.co.ke. Tukagucokeria biuria na mateta jaku jaria jonthe ukethirwa uri nayo. Ni bwega niuntu bwa gutugwata mbaru. Walai tukuthira. Wa, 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 wa. Riu corona case Meru msee, ti message ikuja thimune. Utitikagia kana nti uthoma bwega bui. Nandi utigwite gukuru kwa inteto o ri gutunduka, nontu aria kunthe uri, Weru ikagukinyiria nteto o rio thimune yaku. Kwamukira nteto o ri igukarika o rio thimune yaku kuma kwa Weru, tuma SMS ina ntemwa N kiri 20674 guciandikithia. Twite rikone. It's a beef burger and chips, the chicken legs. Ombe kuthithia irio biaku bia nguku au wi biasharene. Itwe twathomithua course ya spinning. Ni mwari wa mbere ndene ni wa gwita ruraya. Nandi muri Ndwa Meru. Iri njira ya kurigiria gutamba kwa murimo jwa COVID-19, thirikari niitite watho bwayo ati gukethirwa kuri na biuthurano bia mwingi. Biuthurano bibi ni amwe na kinya biumia. There is no one else like Jesus. Hakuna mwingine kama Yesu. He cannot be compared with anybody. Hawezi kulinganishwa na yeyote. This is the man who died on the cross for us. Kenda gutigira nukumathirwa kiruteto, Weru TV igwatanite na Kambakia Christian Center bagakuretera ntumiri iji gwaku. We are living at a time when many Christians are ashamed about their faith and are ashamed about mentioning the name of Jesus. Jumapili cionthe, gwatana na Bishop Edward Buri wa Kambakia Christian Center agikuretera A Miracle in the Village, ori ukuthingatira watho bwa thirikari gukara nja. To cleanse the house first, and then there will be an outpouring of His Spirit like never before. Tugwatanire tukumie Mwathani turi amwe, kenda tutoria munthu. Gwatanira natwi na Mwathani akutharime. Ambacho kinaweza kulinganishwa na upendo wa kwanza wa Mwokozi wetu. Ai, Makothe, ntibita ngugi ekira ikairi. Ng'ombe ritinda kumbita siri siri na gutikie kuuma, na ndakwira tumichinjiri irio na gwe utigwitikiria. Thina ni irio kana ni i ng'ombe yaku kabila mbaya? Kabila mbaya kitu gani, Makothe? Nkwiraga ng'ombe ni irio. Tientie kana urugire kithere irie? Ati ndugire ng'ombe kithere gwe? Makothe ukumbariria kang'auku gwe? Ija, ija Makothe wone. Witikire kirema kai kigaruki. Riu neka mara jathatu naarua. 36 liters. Ndirakwirire atiri, Dairy Meal ya Joymax ni mambo yote. Biu bingi icado. Kae kweri mantu jaka jetikagua jarara. Kuja uone. Tumira irio bia ndithia kuuma kwa Joy Millers Limited. Ni ataaramu ba kuthondekagira irio bia ndithia mwanya mwanya ja Layers Mash, Dairy Meal, Kienyeji Mash, Sow and Weaner cia ngurwe, na bingi bibingi. Turingire thimu gukurukira 0723 730 539 kana 0733 851 201. Joy Millers Limited, for increased production. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nkima inthongi ithondeki na mutu jwa mpempe jwina vitamin na minerals, kenda gukwa inya, gukura gukwega, na kinya umbani bwa kurwa na mirimo mwirine jwaku. Mutu jwa nkima jwa Raha nijo jwina into bibi bionthe, na iju mutu juria muthongi na jwagirite kiri nja yaku. Nja injega imakaira ugima bwawe bwa mwiri, ithuraga mutu jwa nkima jwa Raha Premium Maize Meal kuma kambuni ya Joy Millers. Ni mutu juthondeki na utaaramu bwa iguru bwa utheru, jwina mucamo jumwega, jutiringithanua na mutu jungi thokone. Ibwega kiri customer betu ni gwita na mbere gutwitikia na gutugwata mbaru. Raha Premium Maize Meal, kwa raha ya familia. Iji ni Weru TV. And it's a Protoje, eh. Chronixx, where you stay, eh. Okay. In a Rastaman party, chalice we bun, chalice we bun. In a Rastaman party. learn from the lioness order. In a Half Life production, Kenya. DJ Tush, the real deal. Barua kwa serikali, mbona muko hivi jamani? Nyoyo zenu zinakosa imani, tunaumia na wala hamjali. Barua kwa serikali, mbona muko hivi jamani? Nyoyo zenu zinakosa imani, tunaumia na wala hamjali. Look and see how your people them are struggling. Check and see how the youth them are suffering. Everywhere people suffocating, while you stand on the dais pontificating. Look and see how your people them are struggling. Check and see how the youth them are suffering. Everywhere people suffocating, while you stand on the dais pontificating. Barua kwa serikali, mbona muko hivi jamani? Nyoyo zenu zinakosa imani, tunaumia na wala hamjali. Barua kwa serikali, mbona muko hivi jamani? Nyoyo zenu zinakosa imani, tunaumia na wala Selector, roll it up and feel it nice. Snare ring, shoot. DJ Tush Untamed. Staccato guitar chops, I'm feeling irie. Reggae, reggae makes me irie. Bubbling organ, I'm feeling irie. Groovy, groovy bass, I'm feeling irie. One drop kick, I'm feeling irie. Reggae, reggae makes me irie. My brethren and my sister, they be dancing on the dance floor, grooving and skanking to sweet reggae music floor. Dressed like king and queens from Africa. Reggae is the music of African royalty. And the message, speaking to the youth, telling them to live in the truth. The message, speaking to the youth, spreading peace, love, unity. Let roll it up, I'm feeling irie. Snare ring shot, I'm feeling irie. Staccato guitar chops, I'm feeling irie. Reggae, reggae makes me irie. Bubbling organ, I'm feeling irie. Groovy, groovy bass, I'm feeling irie. One drop kick, I'm feeling irie. Reggae, reggae makes me irie. DJ Tush Untamed. Lakini kumbuka kikulacho ki nguoni mwako. What kind of friend are you? Mentally, I've tried to fit in your shoe, but brother, sister, si uongo, ukweli kuna issue. 'Cause all you do is take, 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 but you never give. What kind of friend are you? All you do is take, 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 you never give. You're a parasite, mla nawe, yeah. Happy night, I'm DJ Tush, the real deal. Sera zenu zote tumechoka sikiza. Daily ni uongo kutupanga kadonda. Sambaza mumbe seti ndio mukule kabisa. Sisi ndio jeshi, jeshi. Ukora mumejaza middle sungura. Ukabila ndiyo panga muko ready kukata. Na dini ndiyo damu muko ready kumwaga. Sisi ndio jeshi. Fire. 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 Burn Babylon. was white, so say now we should be white. Get up and just stand up, you should pick up your bed, son. Easy to forget, don't forget where you came from. Home is where you're not when you find your head and blessed. Tell a couple times how you think I learned my lesson. You're listening to the best of reggae and dancehall music from yours truly, DJ Tush Untamed. Keep it locked. You make me feel alive again. Follow DJ Tush on Facebook, Twitter, and Instagram at DJ Tush Untamed. Done, people, eh? Confidence in my step and me confident in my life. Confident pon the rhythm and me confident pon the mic. Jah is my protection, me no need no gun or knife. Always keep your heart clean so you can feel alive. I keep my blessings flowing because I give Jah thanks every morning. When I wake up, I blaze up and all I reverence, so my soul can always stay cleansed. All the bad demons, they roam in the night, plotting and scheming, them want take your life. Be careful where you spit in your fireball. Get me with the lion jaw. Yeah. DJ Tush, the real deal. You confess to me to feel the same way too, girl. John, come for the rock our world. Guess I'm not over you like I thought I was. Guess I was fooling myself, 'cause I'm still in love, still in love with you, woman. I still have dreams of you and I can't get over you, woman. No matter how I try, it's driving me crazy. Thoughts of you with another man, I'm losing my lady. So sad I am. Guess I'm not over you like I thought I was. Guess I was fooling myself, 'cause I'm still in love. Even when I try to myself, the things I say wasn't meant to be this way. Now there's nothing in the play. Yes, we went our separate ways, but the memories. Even when I try to myself, the things I say wasn't meant to be this way. Now there's nothing in the play. Yes, we went our separate ways, but the memories. Treasure your body, but cherish your mind. Even though it's complicated, which is most of the time. A life without your love ain't working out fine. Perception and reality clearly defined. I bet you never know the love me have in me heart. We made simple mistakes, tear us apart. Forgetting where we coming from and how it all starts. Using harsh words, bitter arrows and sparks. We living on the same house and we not talk. We used to be on, now we totally off. Oh, I wish this was never our past. Oh, there is no love lost, no doubt. Even when I try to myself, the things I say wasn't meant to be this way. Love is not a game to play. Yes, we went our separate ways. But the memories. Even Black dem say me look different and act different. DJ Tush Untamed. Just because I'm Play it again. Anthony B and the World Rebirth Riddim sending one love to the human race. It's a Reggae Vibe production. Please don't judge I by the color of my skin when you look at my face. Dem say me walk different and talk different. Just because I'm black, dem say me look different and act different. Just because I'm black. As dem see me, dem style me as a criminal. Just because I'm black. If dem nuh talk, dem do it subliminal. Just because I'm black. Still I'm gonna shout it loud. Said I'm so black and proud. I'm so black and proud. Stand up in any crowd and say, "I'm so black and proud. I'm so black and proud." Remember Bob Marley and Marcus Garvey. They are also black. Tupac and Peter Tosh.